El día de hoy tenemos un unboxing especial. Es un unboxing de Juego de Tronos. Son unas banderolas ornamentales de las casas Lannister, Targaryen y por supuesto de la casa Stark, cada una con su lema. Por ejemplo, tenemos aquí la primera, que es la casa Lannister, con su lema "Oye mi rugido". Vamos a abrirlo, abrimos su cierre. La presentación, aquí la ponemos. Y esta es la banderola. Los Lannister, escucha mi rugido. Y el león, en color rojo, grandecita. Voy a colgarla acá en mi pared con el logo de, no sé si se ve acá, Juego de Tronos. Está bien bonita, la verdad, me ha gustado. Tiene, vamos a dejarla aquí. Vamos con la segunda, que es de los Targaryen. Vamos a abrir aquí. Y aquí tenemos el estandarte de la casa Targaryen. Fuego y sangre. Bien bonito. La verdad me gusta muchísimo. Y por último, y no menos importante, el de la casa Stark. Había otro que quería, no lo pude traer porque ya eran muchos. Y era el de la guardia nocturna, que incluso venía bordado o escrito el juramento de la hermandad. Este es el de la casa Targaryen, perdón, Stark. Aquí lo tenemos. El invierno se acerca. Winter is coming. Muy bonito. Bueno, aquí ya tenemos los tres estandartes de las, digamos, tres principales casas: Lannister, Targaryen, Stark. La verdad me han encantado, están geniales, están preciosos. El nivel del acabado está muy bueno. Son geniales, la verdad. Ya me muero por ponerlos en mi pared para tenerlos ahí de adorno, los tres. Colocar los tres, de hecho que sí. En la descripción voy a dejar el link para los que deseen de Amazon, donde los pedí, de estos tres. He visto que hay también de las otras casas. Sin embargo, para mí estas son las casas principales, por lo menos. Lannister, obviamente, Targaryen y Stark, de la novela y de la serie. Y nada, pues, cuídense un montón. Chao, chao.